Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kawan-kawan semua. Pada malam hari ini saya berada di Pelabuhan Penagi melihat kapal Roro. Oke, ayo kita melihat-lihat. Lumayan besar ya kapal ya kawan-kawan ya. Lumayan besar ya kawan-kawan ya kapal Roro-nya. Boleh masuk, boleh. Boleh. Wah, beginilah isi dalam Roro-nya kawan-kawan. Lumayan besar. Ada mobil. Ayo kita naik ke atas. Kami yang penumpang. Itu bukan depo. Jadi yang itu depo? Apa depo? Depo.
Inilah isi dalamnya kawan-kawan. Dingin nggak ya? Inilah Kamar-kamarnya di mana ya? belakang. Kita turun kawan-kawan. Mau ke bawah lagi. Bahtera Nusantara 1 ya kawan-kawan ya, nama roronya. Ferizi. Enak juga loh. Sini ada kapal Indra Perkasa. Skocinya. Baiklah kawan-kawan, cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.